Khulumkha takhuk tei bukhuk chongrokno. Tini oro koyekta kok ang nong logi share khaina muchungo. And share khaima logi logi tei kaisa je chwng saimamani nongno saklaina muchungo mo video ni twi. Kok khe hai si, kwbangma borok chwngno phone khaiwi chini helpline number o phone khaiwi ba message khai swngo je borok rang rokni kisa chubachu ma da manno nogo thana bagwi, gari bhara rokni bagwi ba nogo gas paina bagwi ba borokni, you know, chikon mikon requirement ni bagwi. So borok hai borok je expect khai tongnai rokno ang koina muchungo, dara ba bai mwnai ba kaka jesphano, chini takhuk tei bukhuk chwngno saklai muchungo. Chwng nokno nakar sanjao, chwng nokno rang puisani twi kunu chubachu khai manglak. Tamni bagwi hinkha hwnkhe chwng kunu government ni under o o samungno khai tongya. Chwng chini personal interest bai chwng o samungno khai tongmani si. So chwng nokno rang puisa kunu chubai manglak. Jodi nok Bangalore o tongo hwnkha hwnkhe norokno chwng chamung nungmung je somosa dal morokno chwng chubai mano. Morokni jodi kunu problem wng tongkha hwnkhe chini helpline number o norok contact khaidi. Tamni bagwi hinkha hwnkhe chwngbo, you know, report ma narogo chwng sab sabno khaikha khaya ba mo hai khe. So moni bagwi norok chini helpline number o, WhatsApp number o message khainano onek important, mo swkang dorkar nango. Hinkha hwnkhe kwbangma borok chwngno swngo norok o samung khaimani bwswk beton man, bwtwi rok hwnwi. So mo kok to swngjaknai kok ya mo, it's a personal. Haiphano ang nong logi share khai rwna, chwng mo samung khai tongmani chini takhuk Dinesh Debbarma, Nacho Reang tei ang chwng chini personal interest bai se khai tongo. Chwng keboni yago kunu ek puisa manya chwng. Chwng keboni yago kunu ek puisa manya, chwng expect bo khaiya keboni yago manthwng ko khaithwng hwnwi. Chwng chini Tiprasano hamjakma bagwi chwng bwskango bachai phaikha. Aswk se kebo machaya manwngya ta thuthwng ta tongthwng hwnwi. Okay, so o jaga kwbangma borok sao, nogo thanani tamo bwtwi procedure bo ukorok hwnwi. So nogo thangnani procedure hwnkha hwnkhe mo hai se norok Tripura control room o call ma khainai, borokno pass ni bagwi request ma khainai, borok nono sanai, borok nono verification rok nanai hwnkha hwnkhe Karnataka police rok bai bo nono okorok khai rwnai, kwbangma procedure tongo mo, norok pura ma khainai, but the main procedure hwnkha hwnkhe norok Tripura control room o call ma khainai. O jaga oboni bisingo ang nokno koina muchungo. Chwng aswk din kosto khe tonglaikha ba, tei koyek din bo koyek sapta kosto khe tonglai siwano. Aro nogo thana aswk rang lakh lakh sanjakma sai chwng a rang bai oro kosto mosto khe chawi chini Tiprasa takhuk tei bukhuk chorokno chwng chubawi chwng orono lockdown paiyasa naisingwi tongsino. Tamni bagwi hinkha hwnkhe norok nukha na lockdown ni bisingo chini Tiprasa rok ambulance chalang thangmani Chennai ni o driver corona positive manjakha. So, mo corona positive manjakmani pore chini Tripura hao teibo lockdown barinani chances wng thango. Lockdown barikha hwnkhe chwng jotono kosto mannai, chwng jotono, specially chini Tripura hao tongnai bigra rok, borok onek kosto wngnai. Kebo kebo mai machaya, kebo kebo twi manwngya, mo hai lamao chwng kwlai tongkha tabuk. So, nogo thangya wi orono tongdi, Tripura corona virus no twlangna ta khaidi. Saimaya sapni sago habwi thango lamao corona virus. So, jotono no ang request khaio, o corona virus ni time o nogo thana rok hwnwi ta uansukdi, kisa thanda wngra thung, thanda wngma pore ang personally ang believe khaio chini government kaisa ya kaisa chwngno lama tikhlai rwani hwnwi. Hwnkha hwnkhe mo jaga o tei kwbangma borok swngnai tongo je chwng nogo thangkha hwnkha hwnkhe bwtwi rok wngno rok hwnwi saimaya rok hwnkhe ba hwnkha hwnkhe je government samani twi hwnkha hwnkhe norok nogo thangkha hwnkhe swkang nogo tongma habwiya direct like 14 days, 14 days to 15 days norok quarantine room o ma tongnai hospital o no. So tarpore se norok nogo ma thangnai. So, moni bagwi ang bar bar request khaio, nogo thana ta uansukgradi, hospital o tongo thai, tei 14 din ni bagwi ba orono je jaga tongo, orono kosto mosto khe tonggradi. Eno jaga ang government no chikonsa koina muchungo. chini o solution mane aman bwkhao phaimani ang share khaina muchungo government bai. O kokno ang Hindi bai sawano kha khe tamni bagwi hwnkhe Hindi, chini jodi ano ani o video no norok viral ba share khaiwi chini kotor minister ni twi chalang mankha hwnkhe bo bujithwng. O jaga ang bongno koina muchungo, sir, आप लोग, हमारे जो लोग हैं बाहर फंसे हुए हैं, उनको आप यहाँ से निकालने की कोशिश करें। सर, मेरा मानना ये है कि आप कुछ दिनों के लिए ये, या कुछ दिनों के लिए या एक या दो बार आप ये हमसफ़र एक्सप्रेस को चालू करें और उसकी प्रोसीजर ऐसा हो कि जो भी, जो ये ट्रेन में सफ़र करे, उनके पास corona test report होनी चाहिए और जो आपकी गवर्नमेंट रिक्वायरमेंट है, वो भी होनी चाहिए। तो अगर आप ऐसा कर देते हैं, तो लोगों को बड़ी ये राहत मिलेगी ये तकलीफ से। Hwnkha hwnkhe ang aswkno Hindi bai kokno request no ang khaiyano. Hwnkha hwnkhe norok kwbangma borok nok ganao tongnairokno chubachu khaidi. Ang age bo sai phaio, jotono no chubadi, borok bai borokno chubalaidi tabuk. Nini nok gana gini tongnai ba nini nok bwskango tongnai masa ya manwi yang tongkha, nong yago tongkha chubadi, rang puisa bai chwng borokno chubai maya. Bwkha bai bo chubadi, ang o kok bar bar sai phaio. Karon chwng jeswk chubao na aswkno chubamung manano chwng chini future o. So, ang ani kokno aswk lok rwyawi ang orono ani video no tona naiyano. Aswkno khulumkha.